Ei, ni fyw! Woo! Rwy'n cofio pa button i gwasgu. Mae wedi bod yn spel ar tegwch. Yeah, mae wedi. Mis. Actually, gan fi Nôl gyda newid... bang. Gan fi newid un hwnna. W'n cael hwn yn spell. Dyma ni. O, hwnna'n bit messed up. Nw'n ni cael y game cyntaf mas o ffordd, jyst i cael y rust, y rŵd off in controllers ni, achos nhw wedi cael eu cyffwrdd. Rwy'n heb chwarae Cobwebs. Fortnite ers... Efallai y tro diwethaf rwy'n ni'n stream o fe? Ie, fi hefyd. So ie, rwy'n ddim really siwr. Mae wedi bod yn spell. Mae wedi bod yn spell. Ond, Mae wedi. croeso i'r stream pawb. Post Code Garden. Code Garden? Christ, mae hwnna'n like... Oh, na. Hwnna'n oesoedd yn ôl. Post Eisteddfod. Yeah. Ac Mexico Blues. Yeah. Yep. Ni'n cael y soundboard yn sorted am hwn. Yeah. Just un crio. Mae'n droso. Cyn i adio ti nawr. Join party. Mae yna dust ar y blymyn loop deck fi. A mae buttons am y stream. Mae'n brosio y dust ar y stream deck bant. Come on, tymor newydd, baby newydd. Come on! Come on, boys. Faint o account? Faint o hannog Fortnite accounts ti fo? Mae fod gan cael, like, 10 Smurf accounts. Okay, fi ddim yn Smurf. Fi ddim digon da i gael Smurf account. 3, mae dy fi 3. Pwy yma? Pwy in? O na, cael e off. Pwy di in? Pwy di o? O'n ar PlayStation. Sy'n mynd o'r join ni? Na, fi credu un o ffrindiau mab fi yw e. Cigo e? Ni'n gallu just cael e so mae'n 3. So, newid hwnna so mae'n 3, ydy e? Sut ni'n neud hwnna? Oh my gosh, bydd The hwnna. Pit, free for all. Beth yw'n? The Pit? Na, fi ddim yn gwybod. Ddim yn Nawn clem. ni cael y classic, achos ni angen twymo fyny, dod nôl i'r Yeah. hoel, so, yeah. Oh my god, mae gormod o options ar. Wel, rwy'n fi'n gwneud y joke cyn y stream, ond rwy'n gwneud e am y stream hefyd. Hoffi eich lefel ti, Emrys? Beth yw e? Ydy e'n 69? Mae yn 69, ie. See, o'n i ddim hyd yn oed yn edrych, a o'n i'n edrych ar browse, o'n i'n just cael teimlad. Just disgwyl rhywun i'n mynd giggity. Mae Smurf angen hedio fyny. Yeah, fi angen. Oce, ti di newid e. Ni ddim yn neud Super Farmer Tycoon, ni eisiau newid Be di hwnna. Hell, Super Farmer Tycoon! Fi ddim yn gwybod pam hwnna. Fi ddim yn gwybod. Okay, na, but sut... Super Farmer Tycoon? Become grow crops, buy farmland, sell crops. Dinosaur farm. What? Zero build, ni eisiau zero build. Well, actually, rwy'n eisiau, rwy'n hoffi e, Super Farmer Tycoon. You're not the party leader, so sa'n gwybod pan fi'n gwastraffu amser yn neud, ond ti yw'r leader. Owain. Right there. Be the leader. Emrys yw. Emrys, ti yw e. Rhaid i ti Emrys. Ni'n gallu just chwarae nawr os ti eisiau. O, rwy'n heb dechrau stream a bot. Oh, ready. Rank squad no fill. O, sort of fi. Battle Royale. Sut dwi'n gwybod pa 1 2 a 3 persons? Dim clem. Dim clem. Na, bydd hwnna'n automatic bydd e. Because mae'n dweud squad no fill. O, fi'n gwybod. Ranked Battle Royale, ond, yes, Fire mae'n pick. point tig. Oh, where's that ready? Or disable na? Squad. Na, ni ddim eisiau... Zero build. Dyma ni, trio no Trio, ffil. na fo. Hwna'n y peth. O. Rai wedi chwarae lot o Fortnite yma. Okay. So fi'n... fi'n defnyddio'r controller, but mae ddim yn gael fi radio lan. Just, Fi wedi clicio fe nawr gyda Ei. mouse, ond surely... Fi ddim yn mynd i cael y fuss yma. Okay, we're settings. Oh, na. Controller auto run. Right, pa quests ydyn ni cael?
Break the curse. Become a jiu-jitsu source. Y gem gyntaf ma dwi jyst eisiau cael allan y ffordd. Yeah. Paradise All the way. Meowskulls. All the way. Oes na battle pass? Oh, mae'n Oh, I un... tell you why. Un battle pass, yeah. Oh, I hate this. Right. Oh. Sut ni gwybod faint more, like, faint amser sydd ar ôl ar y battle pass, te? 25th, mae'n stopio. 25th mis hyn? Yeah. Oh, crap. Okay, we're angen, like, gwario fy seren neu beth bynnag nhw gael nhw. Dear. Is sir. Oh, I'm going to symud fy monitor lan tipyn bach. Dwi wedi troi fy monitor bent. Oh, na. Oh. We the town. A cool background ar y loading screen. Ti'n lwcio fo. Oh yeah, ti'n unlocko y loading screens i ti. Ond y mor weird, like, peth I cael unlockable yw loading screens. Beth sy'n ar screen ti? Merch neu stuff ar, like, platform. 2, 3, go! Right down on a loading screen! What? But just doing connecting. Mae hwn yn dweud yn y gem. Well, rhythm. Right, definitely. Oh, now we're on. Right, jump. How many mouse? Okay, now I'm done our mouse. Our can of Pepsi when I bloody 4 for keyboard. Right, blue 80. Oh god. It's a tippity furf. Okay. Yn ôl yn y game. Oh. Dal, rhaid yn symud fy syl. Dal hef ddim yn iawn. Okay. Round cyntaf fi'n mynd I chwarae allweddfwrdd a llygoden. Pro gamer. Yeah. Pro gamer. Wel, mae rhaid dechrau rhywle. Ond mae bach fel fi ddim yn gallu mynd lawr. Oh, space to skydive. Oedden ni just stuck in yr awyr. Oedd yn really weird. Ble ti? Alright. Oh, right. There we go. Fi gallu gweld Emrys nawr. Oh. Oh, rhywun yn trio cael snipey. Yn Dwi'n rhywun yn yr adeilad da. Yn yr un yn adeilad da. Oh yeah, fi'n gwybod. Damn, fi'n so dead. I don't know. Oh. Bron di lladd o. Actually, mae'n eitha... Mae'n really hawdd I aim o... Get a keyboard and mouse. Os dim byd arall. Oh. Oh, crap. How have I accidentally summoned I bloomin' gun arall fi? Whoops-a-daisy. Dwi'n mwyn beth i'r strodol technique na ia. Oh, rhywun yn dod. Ooh. Ah, dwi fi ddim yn anodd, actually. Dim... Fe shift yw I redeg. Yeah. Oh, alright. Bad. Yeah, mae'n shift. Oh. Fel, Fi'n teimlo fel fi wedi rhoi big boy pants ymlaen yn chwarae keyboard and mouse. Oh, yes. yn rhywun yma. Okay. Oh, fi ddim yn meindio, actually.
Oh. Are we not ruining Heddiw for that? Ie, dwi'n meddwl o'n... DMR, ond ddim os dwi'n DMR. Ond dwi'n meddwl, ysdi... Dwi wedi lladd 2 pobl. Okay. O, byddi grapple glove. I'm sure, remember if ruined enough your grapple ar bwys fi just now, I'm sure beth mae o'n... Rwy'n synnu fel, like, weird grapple thing. Alright. Ti eisiau neud y thing yma? Pa thing? Oh, yeah! Rwy'n anghofio am hwnna. Rwy'n handy. O, sut ma... Oh. Oh, hwnna'n way house. Oh, iawn lawr fod Emrys? No. Yeah, sorry, o'n i just yn marfer Dwi'n mynd dall... Dwi'n mynd dall y grapple gun ma gwbl. Oh, wow. Ooh, lovely. Lovely in. Straw doll technique. Ie, si, fi gwneud hyn hyn. Cool. Na grapple thing yma, dwi'n misio fo. Ond ydych chi'n cap, dwi'n mwyn cyfo. Dwi'n hwnna. Oops, fi eisiau hwnna, actually, sorry. You gave me hope. And then dashed it away. Fi really angry, sorry. Yeah, sorry about that. Been damn way. Oh, my... FOV ar, like, 1080 monitor yn just... teimlo'n o'n rhy fach. Ydy gallu newid yr FOV ar game hyn? Oed. Maybe FOV. Oh, mae rhywun o gwmpas. Whoa. Tu ôl I fi, fi'n credu. Reload. Ti di cael e? Na. Ble nhw? Tu ôl fan hyn. Oh god, ble mae'r ffordd? Iawn ti. O, ffyrdd sy'n sydd yna? Health. Ie, falle, na I bod y medkit guy. Syniad da. Dwi'n eisiau... Nice. Na. O, fi'n gallu clywed cist dros o'r rhywle. O, fan'na yw e? Sut? O, sut fi neu... O, ie, un, sorry. Ie. Oh, mae'r cilch yn dod mewn. Woohoo! Ie, mae rhaid ni bod yn ofalus. Falle ni symud. Pa ffordd yna? What's the plan? Ie, ble ni'n mynd? Ffordd da? Ie, gallai ni. Swnio'n da. Swnio'n da. Ar keyboard yma, sut fi'n neud y slide thing? Just redeg a gwasgu cut. O, cat, okay. Cat? Cut. Control. Oh, di control? Control. Control. Oh, mae control yw e fi. Yeah. Oh. Oh. Oh, yeah, mae'n cut I fi hefyd. Mae'n a dau. Big bush bomb.
Battery biscuit bais. Oh, nah. O, so eisiau gun massive na. Wait a sec. Mae yna stuff yma. Mae pobl falle yma hefyd. O, beth yw'r mammoth pistol, ti'n hwnna dda? Rwy'n yn seithi ar bwys ti neu na? Na. Dim yn fi, Na, de. ffordd fi. Any pistols down there? Hwna'n legendary, de. Nice. Sgwrwch fi. Oh gosh, we're angen upgrade our guns fi. A fi'n credu setting fi ar auto run, so... Yeah. Nice. A ni just yn wondro pan mae'n dweud, you cannot build in this mode. Pwy sydd seithi? Ie, chdi yn syth Rhywun. Na, rhywun fan hyn, mae rhywun fan hyn. Oh. Hello. Mynd i fanna, iawn. O, dwi'n gwybod. O, mae mammoth pistol yn shite. Be ffag yw'r gwn ma? O, you bugger! O, fi lawr. Un lawr. Fi lawr. Damn! Un lawr. Fi'n dilyn ti, okay? Yeah. Yeah. It's a mammoth. Oh my god, On un arall. Shit. Pro gamers, guys. Wow. Should we help? Oh my god, what is that? Whoa! Holy Nah. shit! A rwy'n i torri'r game yma. Beth oedd hwnna? Like a peth hwnna? Ni angen cael catch-up gyda beth yn y byd sy'n digwydd fan hyn, cos... It's rhywbeth Wow. porfor. Dim clem. Oh, I'll give you set up da fanna. Mae mammoth pistol yn shit. Paidwch cael mammoth pistol. Okay. Ni'n dysgu fanna. No, dim I mammoth. Na. Yeah. Mae'r... Yeah. Rwy'n siŵr dyn nhw fi'r flapjack rifle. We've hwnna'n arfer bod yn neis. Yeah. Ie, be fi'n Ond, ffindio gyda hwnna yw mae'n symud Ie, game ma'r chi lan trwy'r amser, Ie. a mae'n annoying. We've a spread in a bit. Hefyd just casually dal o lawr fel ti'n sythu. Yeah. Okay, digon dig. Oce. Awa bad hwnna, ond dwi'n gwybod be oedd O, ie, mae'n y digwydd. thing. Dwi'n Hey. gwybod beth uffar oedd y thing yna wan. Na, fi ddim yn gwybod gwaith. Oedd e bach fel, chi'n gofio yr adeg lle oedd fel Kamehameha fel... O na, Ie. falle, o'ch chi... Just, yeah. Ie, just ar y pwynt yna. Oedd hwnna'n super OP, falle mae yna equivalent I hwnna. Dyna'r unig thing fi allu meddwl. Yeah. Fi trio neud fanna. We go again. Athyn ni ddim colli oherwydd diffyg skill o fanna, dwi'n meddwl. Oedden ni'n... 50-50. Yeah. Bydden ni fyw. Ie. No, di anghofio'r button. Beth di'r button By. emotes? Ba. Diolch yn fawr. Bing. Cael win mewn y bag tro hyn. Cant i cant. 100%. Ben down. Benny. Ie. Iawn, lle dyn ni'n dropio? Ooh. Mega City! Mega City! Hell yeah. Of course ni'n mynd I Mega City. Go! Go! Oh my god, bydd y thing piws na. I chwith. Yeah, beth ydi hwnna? Fel... Ti'n edrych fel rhyw fath o goleu Yeah. di... thing. Dim clem.
yeah, Mega City. Nope. Oh. Night on the tiles. With a hook, yeah. Oh, come on. How is it? Jump off! Jump off! Fine. Heddiw jump o bant. Fine with me. Oh, god, mae hwnna'n rhywun fyna. Bloody hologram wedi spooko fi. The national rate fucking shit i Emrys day here. It's cap my gyd. Dwi wedi ffeindio'r thing hollow purple. Oh. Mammoth pistol. Na, ti'n dweud hwnna'n gwael i'w ti. Oh, kinetic boomerang, guys. O'ch chi'n gwybod am hwnna? Oh, yeah. Oh, yes, please. Oh, fi'n hoffi hwnna. Ble mae pobl? Fi'n clywed pobl yn seithi. Yeah, dwi eisiau seithi fucking thing fi. Oh shit! Woo! Oh, rwyf hwnna'n agos. Oops, there's a... Oh. Open out. Yep. Ano, uwch ben fi neu? Beth yw hwnna? O, Rift ydy o? Na, beth yna, byd yw hwnna? Ia, dwi wedi joinio... Draw doll technique, mythic. Beth yw hwnna? Oh, What the hell's that? Hwnna'n ass. Fuck o'r seithi nhw do. Fi... O, Ooh, fi hwnna, diolch yn fawr. Ia, un i lawr. O, fi'n cael hwnna. Un lawr fan hyn hefyd. Dwi'n sy'n peth i'r thing. na i dilyn ti, Emrys. Ie, dwi'n mynd i at Owain. Dwi'n mynd i Oh. bach yn spread out yn y bryd. Ble ti? Lan fyna. O, ma. Be? O, rwy'n gweld e. Oh my god, come on! Oh! just about cyn i fynd cael mynd I ffwrdd, oh gosh. Straw doll technique, rwy'n hwnna'n crap, cael gwared hwnna. Is i... Ie. Dwi'n eisiau flapjack. Mae... O, fi'n caru flapjacks. Be, y gun neu'r bwyd? Na bwyd, go iawn. O, mae dy fi sweet tooth. Oh my gosh, pan o'n i yn Mexico, Yeah. naeth un o... Ges I root fill-in, okay? A Oh. wedyn, oedd un... Na, ddim yn Mexico, ond Oh, right. cyn mynd. Pan o'n I mas yna, naeth danydd fi torri, a wedyn naeth y bit o danydd dod mas, a naeth y fill-in dod mas. So, Oh no! Ie, a ti'n gwybod, mae Mexico yn llawn fel melysion, basically, a cig. So, oedd e ddim yn gret, ond es i'r deintydd heddiw, a nhw wedi dweud mae rhaid I fi cael root canal. So, fi'n teimlo fel hen dyn yn barod. Fi ond 34. Nice. Yeah. Root canal. Jesus Christ. Mae'n gwell na cael fel gummy, just edrych fel, you know, just toothless, ond still. Depressing.
Oops, a daisy. Ie, Owain, ti gyda hwn I ddod bai. Yeah. So we're in chap. attack Rwy'n our bots. Rwy'n Oh, scheisse, rwyf hwnna'n... Be? Oh, Christ. Ti di ping eto, ti di ping eto. Oh. Ah, crap. Rwyf ddim cael shields. Ah, stupid. Stupid. Un arno fi. Rwyf hwnna'n dumb. Rwy'n engage fe heb shields. Shit. Da ni yn hollol yn lle rong. Oh my god. Oh my days. Oh, you bugger. Oh, fi lawr, sorry, Emrys. I'm dead. Ah, daro. Oh my god, ti eisiau ta? Ay. Ah! Okay. Whoops. O'n i'n mad. Yeah, The thing purple to the thing piws na. Dio ddim mor impressive yna beth ti'n mewn amdano fo. yeah. Na iffar o lead-up iddo fo. Yeah. Rwy'n meddwl of, yeah, rwy'n effective against ni, hwyrth ni'n just sefyll Yeah. Game cut up. Yeah. O'n I ddim yn gwybod. Bod yn bodoli. Damn. Yeah. So, rwy'n dechrau ymlaen fy blymyn NPCs. Oh, boo. A wedyn, Boo. rwy'n trio cael y vault ar agor. Ond rwy'n nhw'n attack ni pryd rwy'n, attack o'r NPCs. Hey! Raid! Mal Mae'n a bod ar y ffordd. raid! Ydyn nhw'n meddwl... Oh, the book snail yn tarfysgu. Hey, Mae'n gobeithio o'n nhw'n fans o Worms WMD WMD. O'n i'n credu taw request oedd hwnna am Worms WMD a ni'n mynd yn mor o cyffroes am eiliad a wedyn fi'n like, just... Ond, wei, dal amazing, ond, come on. Hey, croeso pawb. Hey, croeso pawb. Hey, diolch Honest Dan Games. Diolch o Book Snail, croeso Honest Dan Games, croeso Alicia Griffin, croeso Spacey 3D, a croeso Temptic 44, croeso pawb i'r stream. Ni heb chwarae Fortnite am mis neu rhywbeth, so ni'n trio mynd nôl mewn i fe. Third game lucky bydd fan, cant win. Fi'n ni'n ennill tro hyn, cant. Ni'n gallu neud e. Ble ni'n mynd nawr? O beth os ni'n trio glanio ar y thing porffor na? Okay. Trio na fe, ie, pam nai. 2, 3, go! Oh gosh. Fortnite! Croeso pawb. Mae game di newid sydd gymaint ers i mi chwarae nôl yn 2018. Yeah! Mae really wedi. Ie, mae'r Madarch Spacey di diflannu nawr. Be mae'r... Ie. Mae nhw wedi mynd trwy gymaint o seasons gwahanol. Mae just... Yeah. Ie. Dyna pam ni'n rubbish, achos ni Beth ydi ddim yn hyn? gwybod pa guns yw'r rhaid gorau i Hello? defnyddio eto. So mae'n cymryd bach... Dyna esgus fi'n rhoi, anyways. Whoa, so... Eyes on the pies. O, mae pobl yn fyny. Yes! Oh, rydych! Oh shit, ti di pislan y
yr NPC. O, na. Fi heb. Rwy wedi, rwy'n bwrw fe. Ar damwain. Oh my Hello? god, fi mor bloody rubbish gyda shot. Oh, fi di cael ei lawr, actually. Yeah. Da iawn, Morgan. Ti'n helpu. Good lad, good lad. Oh my god. O, rwy'n cael drum shotgun. Nice. Nice. Right, fi really angen iechyd, though. Oh, beth yw hwn? Yeah, rhythm, sure. Rwy'n hyn ar Bring the agor. prism to Whoa! trace... Season diwetha. Pa mae'r NPC yn sarcad fi? Fi, sorry. Oh. Rwy'n fi'n... Oh! Mae'n nôl, hello. Thermal DMR epic. Nice. Rwy'n fi'n bwrw fe ar damwain. So beth wedi hyn, ta? Ddim yn siŵr. Mae e'n dweud, bring the prism to trace at the apparatus. Beth yn y byd yn ni'n neud fan hyn? Bring the prism to trace at the apparatus. Dim clem da fi, be maen nhw eisiau ni neud fan. O, unless hwn yw'r prism, neu apparatus, neu ni'n rhoi e mewn fan hyn? Pobl sydd yma, pobl sydd yma. Le i ti bai? Rwy'n dod. Oh god. Ble mae nhw? Oh. Oh, come on, reload, please, reload. Oh, man, I wrapped it. Oh. Oh, Ti di cael nhw gyd? Neu di redig i rwy'n fi ffordd? dim ond gweld un. Dwi angen mynd Okay. o'n weapons and shit, cos dwi... Okay. Oh. Oedd unrhyw un yn y chat yn chwarae Fortnite o gwbl. Season yma. Y season yma, ie. Gain stuff and he's doing hwnna nice. Di roi ni tips. Right, ble ni'n mynd? Draw fan hyn. O, mae yna cist fan hyn ar y llawr. Mae'n y beth? Cist! Cist? Keys. Oh. Keys drysor. Cist Ie, drysor, big nhw lan. cist. Ie. Hello. Hello. Playing dirty. First player in the match to become covered in mud. Yeah! Yay. Heck yeah! Heals you. Yno beth rwy'n hoffi. And a mud. Seithi yn y mud. So eisiau fact check. Mae gen i'n. Diolch. Ni teimlo fel Mowgli yn y coedwig fan hyn. Right. Lle dda i cuddio, actually? Gain slap effect when using vines, rails, ziplines and ascenders. Drum shotgun fan hyn. Gwneud fi'n glas. Oh. Dwi'n eisiau bunking Give an item gont, multi let's pass. Na. Bydd ddim gwneud hwnna. Come on. Wait. Na fi eisiau mynd lawr. Hello. Yn y gallu hire o ti? Na. Epic flapjack rifle. Go on. Pam nai. Diolch. Mae yna rare flapjack rifle fan hyn. Oes e? Oes e? O, cym di ti eisiau... Os rhywun eisiau fe? Ai, go on then. Fi on gyda stuff gwyrdd, so... Bydd hwnna'n good. Oh, actually, bydd o hwn? Rhaid angen bloody Neu- shields. Mae na... Os unrhyw un yn ffeindio shields. Mae Mae rhywun yn dod, mae rhywun yn dod! O. O ble? O, rhaid gweld. Mae'n mynd i mynd rownd. Easy shot. Oh. Damn. Fel live bait i chi, boys. Oh, crap. Oh, mae tri nhw. Oh, Jesus Christ! sugar. What was that? Gael fi? Beth oedd hwnna? Uncommon assault rifle! No way! Ooh.
Mae Honest Dan Games yn dweud, na, ond dwi'n edrych mewn I greu maps ar gyfer creative mode, cryn dipyn o arian I ennill. Ww, dyna'n diddorol. Fel datblyg o'r Dan, mae hwnna'n syniad really da, achos dyna lle mae'r arian I gyd mewn gemau fel Fortnite. Yeah. Yeah, nhw'n basically troi I fewn I, like, kind of like Roblox, ydyn nhw? Yeah. So ti'n just gallu creu gemau mewn y game. It's pretty cool. Yeah, so Honest Dan Games ydy, mae Epic yn talu. Sorry, pressed enter too early. Na, mae'n wir. Bendant. Yeah. Cool. Wel, yeah, unwaith ti yn creu rhyw fath o map neu rhywbeth, gadael ni gwybod Honest Dan Games achos byddwn ni wrth ei boddau I trio fe allan a hyrwyddo'r ffaith bod hi'n neud gwaith awesome a creu games and stuff. So, yeah, we've done really good. Yeah, ni heb really edrych ar like, custom maps ar y game hyn, ni? Na, ni ddim. Wel, oedd na rhywun ddim eisiau chwarae Mr Beast farm gyna, so... Na, fi ddim. Ei, fi just yn dod i'r arfer a chwarae mouse and keyboard yn y game yma. O'n I ddim eisiau gythio fy hun gormod yn rhy-gynnar, so... Yeah. Ni angen trio nhw allan, gobeith mae fel. Oh, nice. Rhywbryd. Oh. Faint naeth y Megan Trainor can yna costio ti, Emrys? Be, sorry? A Megan Trainor Gucci can Oh, well, yna. Ted named Barcelona, sure, let's go. Let's go. Love Go. it. Oh, ti'n gwybod beth? Naeth y crappy £20 handheld na, Tory, Wow, Mexico. shock. Shock, go there. Shock horror. No! Slappy slabs, slappy slabs. Right. Okay. 1, 2, Yeah. 3, go! Ond ti'n gwybod beth fi'n credu o fe? Inventory. Achos, mae'r voltage mas yna'n wahanol. So, Oh. fi'n credu o'n i'n rhoi ar charge gormod, a naeth I just ffraio fe. I think game you're too hard. Tragic. Tragedy. Yndi, mae'n tragic nath Morgan teimlo'r awydd o angen neud hynna. Yeah. Well, cool, mae Spacey 3D yn dweud, mae Epic yn talu fi am fy swydd STI. I ddim yn gwybod. 50 swydd hwnna. Ie. Gysi... Medication, gysi gen GP. Yeah, exactly. Be ni siarad am gonorrhea, chlamydia, be ni siarad am fy'n yn STI. Fi ddim yn gwybod gyda'r y brif, falle 5 yw e. Ond pam ti dweud STI, fi'n meddwl, ond ddim STI, ddim sexual transmitted infection. So beth yw STI, sorry. Sam lot yn ymlaen yn Fortnite. Software testing? Oh, falle. Mae'n neud synwyr. Sorry, I'm bod yn really silly on. Yeah, ti'n mynd... Okay, Epic yn talu canran o'r arian maen nhw'n codi. Mae'n gog. O, sti! Oh, sorry. Slang y gog. Emrys, dyle ti di deall. Yeah. Ti'n Yeah, gog? ti'n a local friendly gog. Oh, God, yeah. Come on, Emrys. Sorry, fi'n beo Emrys am insulto news. Oh, viewers ni. Ish, rwy'n efo fi yma. Oh. Sorry, Sti, yeah, mae hwnna'n neud synwyr nawr. God, sorry. O, di lawr. Yn dod. Ble i ti? Na, mae'n lawr. Ble i ti? O, draf yna. Oh my god, ni'n like spread Mae dau out. nhw. Guys, ni gallu helpu am chydig? Rwy'n ready i helpu Emrys. O, dwi'n iawn. that's Dwi'n alright, iawn. O, ti'n iawn, okay, rwy'n trwy round. Ti'n ti troi rownd a helpu fi, please? Yeah, rwy'n Jesus. dod, just, you know. Mae fe gyd lawr i'r STI conversations. Fi di taflu pawb off nawr. Right, ble mae nhw? Sorry. Fi mor sorry, Spacey. Ni ddim yn trio. Wow, amazing. Hwna fel ante o Juan. Oh! Okay, hwnna'n un, mae'n un arth yna rhywle. Oh, just tu ôl yr, Oh, rhan allan ammo.
Dwi ar y ffordd, dwi ar y ffordd. Oh, wow. Hwnna'n Okay, class. cael e. Oh! Mae Spacey yn creu celf am fe, pickaxes, gliders a mwy. Oh, amazing. Nice! Oh, awesome. What are we doing? I got my Gucci on. So dwi yma. Faint ydyn ni angen talu am Sefyll yma, pob sefyll yma, pob sefyll yma. glider yn chwarae? Oh my god, bydd hwnna'n class. Ti yma, ti yma. Oh, yeah! Yeah, boy. Just tally to you under the table, like. Oh, dwi'n gwybod. Eh, Ie. eh, Dyna iawn. nah. Eh. Alright, fi'n trio hwnna. Bam, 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 bam. Flashy, pawb? Dwi'n Rwy'n iawn, diolch. Ti'n llawn i ti? Okay. Oh, ma' hwnna'n cool. Yeah, where are we heading? Cwestiwn da. Yn eitha okay mewn yr cylch ar y foment. Oops. Just mynd am like a pinata. Pinata. Ah! Na, hwnna fi, sorry. Go on. False alarm, pawb. Okay, right, lead the way. Lead the way, Owain. Oh god, rwy heb roi peth lawr. O, fanna. Let's mynd i'r pinata. Go Gwyd beth on. hwnna'n. Ma' hwnna'n cool. D, sorry. Swan sprints, yeah. So, no. Yeah, fi'n credu mae stuff fel na. Fi wastad, mae'n wastad yn cyffroi fi pan fi'n clywed bod pobl talentog yn gaming industry. Ooh, beth yw Hollow Purple? Hwn fel Comic Con Ha! Fi eisiau fe. Oh yeah. Just bod yn barod, mae yna uffar o... Be? T'golio fo? Wind-up. Ydyn nhw'n Oes e? eisiau medkit? Dwi'n iawn. Na, fi'n iawn. Yeah, o'n i ti dweud, mae'n amazing pan ni dod o draws pobl sy'n actually gweithio yn y diwydiant gemau fideo, yn darlunio, neu dabla gwir. Yeah. Go on, go on. A maen nhw Gymru hefyd, fi just fel, come on Cymru. Yeah. Just amazing pan mae gymaint o dalent yn gwlad bach, ond, like, yeah. Oh, fire Yeah, up, mae'n receive a awesome. Dragon's Breath Shotgun and Dragon's Breath Sniper. Fi'n hoffi snipers, so... Dragon's Breath yn swnio'n cool. Oedd Ie, yr mae un yn. sy'n un o'r dan, ie? Come on. A beth yw hwnna? Dragon's Brush. Mae yna health healy spray peth fanna. Okay, dwi'n Cloak ar y ffordd. gauntlets. Eh. Cool. So beth di stori y season hyn ta? Dim plan. Fi wastad yn skipo nhw. Fi'n gwybod bod mae'n gwael, ond... Maen nhw wastad... Tro cynta ti'n chwarae, mae'n wastad yn dangos edio. Fi just... Yeah. Beth oedd hwnna? Sorry. Beth oedd y sŵn hwnna? Like y peth olaf rwy'n really cofio yn digwydd. Oh, oedd pryd oedd like y byd yn shattero. Right, okay. Oh yeah, health potion! Come on. All my days. Whoa. Did I do that? Oh, stopwch chi shitty... Reroll.
What's even in them? Ooh, you get... No, dim lot o'n rhywbeth. Dwi'n di randomly syth. Yeah, only one drop. Pwy ti'n seithio? Right, neat kind of candle-ish. Fan hyn, Yeah. Dwi'n really sure. Whoopsie. Sut fi'n cael gwared ar Neu random hefyd. Mae na peth draf fan'na. Beth ti'n galw e, cash. Oce, ddech chi cyfro fi tan dwi'n mynd o draws. O, dwi'n mynd yma. Ti'n gallu mynd i'r cash, gweld beth sy'n mynd e. Yeah, sut mae pawb... yeah, unrhyw tips. Thermal DMR. So, oes gyda... Ti'n gwybod mae y Dragon's Breath thing, ydy e'n meddwl mae rhaid i fi ffeindio specific armor ar gyfer hwnna? Neu na? Mae jyst yn defnyddio normal sniper. Oh, hwnna'n good. O'n i'n meddwl special ammo dy e? Ti'n byth i replenish ar ammo fod yn meddwl? Mae na combat SNG Raven. Os ydyn ni'n siŵr. Dwi'n iawn. Mae'n seithi... Ie. Dwi'n licio canol y map yma. Na fi, mae'n eitha agor. Yeah. Mynd lan, please. Fifty Dragon's Breath shotgun. Dyna beth sydd dy fi. Neu dangos ti fe os ti eisiau. So fatha un cod, just fatha mynd ar da. Oh. Ah. Ni yna seithi ni run yn redig? Mynd i fanna. Fi'n gwybod. Ydych chi di e? Fi, just wedi ymuno ti. Dwi'n licio ddim mynd i fama. Yeah. Sy'n ma'r cylch. Dwi'n bron yn dweud mynd nôl ffordd atho ni. Yeah. Cos ffordd na ma'r cylch yn anelu amdan. Beth oedd hwnna? So ble ti eisiau marco fe then? Siwr i ddol. Marco ble bynnag. Da chi'n iawn am shields? Yeah, pretty much. Oof. Yeah, rhain iawn am shields. Wow, that's a loo with a view. Spacey 3D yn dweud. Probably cyn. Pan yn fanna. Dwi'n gwybod pa ffordd i ni fynd. Dwi'n nôl ffordd atho ni. Ond dwi'n gwybod sy'n bydd yn disgwyl... Okay, dwi'n dweud... Meetio fanna. A planio. Dynia da. Oh Dwi'n gosh. teimlad... Mae either yn mynd i ddod i Humble Ruins neu Fancy Field. Yeah. O! Dim... O, mae'n rhywun syth i'r pinata. Seithi at y ti? Na, ar y pinata. A dwi'n sbio ar y pinata. Oh. Shit. Siw, na tri yna. Dwi'n fi ddim byd. Dwi'n mynd to ffancio nhw. O, shit. Ah,
Christ, hwnna wedi... Ooh. Redig I ffwrdd, oh my god. Oh my god, mae hyn ar y bloody... Oh, fi wedi cael fire shot off. Dwi'n pyn lawr. Na, no. Oh, sugar. Oh god, no! Methu symud! Oh, Shaga! Oh, fi lawr hefyd. Damn it, Janet. Ugh. Oh shit. Nawfed. Damn. Remember when I like Well- die... At least die team fanna. Dwi'n meddwl. Yeah, oedd na. Ugh. Oh, damn. Yeah, ond ni bendant yn gwella ddo. Ni bendant yn gwella. Yeah. Yeah. Emrys, ti wedi redio lan. O, Yeah. Sorry, boy. Yeah. Na, o'n i'n teimlo ni yn y gêm am hirach fanna. Ni'n cael un win. Dyna geid ni'n gofyn am. Un Victory Royale ar stream heno. Os yr un cynta nôl. Ie, bydd un wyn dod nôl mewn, bydd hwnna'n neis. Yeah, bydd hwnna'n nice. Yeah. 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 So, sut oedd yr Eisteddfod, Emrys? Oes diwrnod really hir a knackering ond ti'n really enjoyo fo. Do, dda. Nice. O'n i wedi gwneud wsos cyfas blynyddoedd. Ie. A oedd o'n marathon de. Na, joio. Mas draw. Lot o gigs. Lot o... Dwi'n y pobl sy'n actually mynd i'r gigs, actually mynd i'r seminars a falle, so... Dwi'n cael werth yn hes, so... Dryd, de. 650 Yeah. paint. Ond, Nice. Oh, 650 paint. na. Oedd. Jeez. So... Yep. So... Yeah. So, bach yn sgynt. Sut aeth y cor? Reit da, oedd o'n cael ei ddangos yn fyw. Na, So, rwy'n trio na. ffeindio fe, rwy'n like gwylio nôl ar S4C click website hwnna. Trio ffeindio fe, ond rwy'n methu... Un o'r ei, hwn i'r sioe ac yr efo gynta, Oh! gath ddim i ddangos yn fyw. hon yn Oh, rwy'n ar yr opening ceremony te? Ie, so, dwi'n meddwl Okay. achos o'na lot o cyfeiriaeth newydd halfraint yn mynd ymlaen. Yeah. Right. So, So basically, politics yn stopio fe. ie. Na. So, fydd o on... O, dwi'n beth e. Mega City. Yeah, wrth go gwrs on. mae'n mega 1, 2, sick. 3, go! Ie, na, Ie. Sorry, dda. Ti'n joio? Oedd o'n... Ah, ydy nhw wedi recordio fe? Do, wedi ffilmio, bod gyd cael ffilmio. Ar ein ffeindio O, fe. mae yna clips yna fo ar on y BBC 4 ni'n rhaglen am y Eisteddfod. Ie. Y clips yma. So... Na, yna blynyddoedd, os fi gan yn cor to dweud lot o 10 mlynedd, dwi'n meddwl. Ond i'n ei lot o cora o blaen. Back in my day, ond i'n lot o cora. Ond oedd o'n neis cael yn nod, so dwi'n joinio cor dre yn mis Medi. Ie. So... Nice. Oh shit, mae lot o bobl yma. Yn ni'n sgŵl o nhw nawr. Well, a rock. Yeah. Oh. Dwi'n teimlo fod yr medium range di gael dipyn o nerf, ie. Ie. Neu dwi'n crap. Okay. Ti'n okay, Emrys? Diolch yn fawr. Yn y gêm, o'n i fel.
O, ie. Ie, fi'n meddwl. Dyna beth o'n i'n meddwl hefyd. A mewn bow go iawn hefyd. Fi'n good. Oh my god, mynd lan, ysgolch yn dda. Am un round fi'n mynd i mynd nôl i controller. Just i weld. Do what you do best. Ie. Be ti'n gwybod efo? Ie. Am ychydig, just... So fi ddim yn gallu... Ie. Fi ddim yn credu mae llygoden fi o digon... Mae fe'n un eitha really, like, basic rubbish, achos fi byth di chwarae gemau keyboard and mouse. So, pam fi'n, like, symud a mae'n mynd yn nuts. A hefyd, bai fi di bod yn newid y settings, mouse settings, er mwyn defnyddio'r Sinden Light Gun. Because mae Sinden Light Gun yn gweithio fel llygoden, a ti methu wneud quick fire os ti ddim yn troi'r sensitivity a mouse clicking I fel maximum. So fi heb newid hwnna nôl. So probably hwnna oedd e. So yn sio rare flapjack? Eisiau beth? Rare flapjack. Oh, rare flapjack, right. Oh, come on! Mae parkour skills fi wedi mynd... So rhywun angen shield. Tipyn bach yn poop. Oh, can fi... Okay, mae fe'n just, like, marw syth. Death pistols real one and MTK. Oh, shell ride, yeah. Right, angen shields. Na. Yeah. Ti on? Yeah, 50% fi ar, so... A fi. 50 arall yn nice. Okay, Oh, okay. sorry. Ti gyda roi? Diolch yn fawr. O, dwi'n y ddau hwnna efo. Okay. So chi'n just dweud... Morgan, ar y llaw. Oh, diolch yn fawr. Dwi'n angen shotgun da. Mae gen I lever action shotgun ond hwn yn teimlo... O. Biffy. Ie. Mae'n okay. Mae'n teimlo gwell na'r pump. Isio mynd i'r lle Japanese dros y dŵr? Yeah. Yeah, go on, Mae'n wastad good stuff o fanna is. Yeah. Ydyn nhw wedi stopio'r katana neu ydi hwnna'n dal yn mynd? Rwy'n heb gweld e. Okay, falle hwnna un o'r pethau nhw wedi ffeis o mas neu rhywbeth. Ie, siwm yn syni da. O! Yes! O na, o crap. O do, dwi'n shotgun. Ideal. Rhaid dwi'n shotgun. Mae'n fan hyn. Oh shit, mae'n rhywun. Mae'n rhywun yma. Ble ydyn nhw? Helo! Maen nhw'n rhy bell I fi. Beth oedd hwnna? Lawr! Sorry, just sort of foli rwy'n fi'n mynd i'r hollol... Yr ochr hollol anghywir y O, nhw lan fan hyn, Emrys, nhw lan fan hyn. Dwi lladd iddo fe rhaid. Come on. Yes! That's how we do Own it! team. This is how we do it. Dwi'n meddwl yn un ar ôl. Ie, mae'n cael Yep. ffrind So- rhywle. Dwi wedi lladd un nhw. No. You got a friend in me. Got a friend in me. Unrhyw un eisiau Cybertron Cannon? Mae'n Na, lan fan hyn. dyna Dim diolch. Nhw'n gormod o faff yn dyn nhw. Just like, Mae nhw'n Yndi. cael... Mae'r wind-up yn rhy hir. yeah, pwy sy'n gyda'r amser yna I, you know, aros. Doesn't see you bell, but... No. Yeah, be fi really eisiau ffeindio yw sniper, achos fi yn teimlo fel fi ddim gyda unrhyw beth. Ie. Mae'r assault rifle, hwnna'n reit yn good compromise.
Okay. Dwi O ia, wastad efo mae'n hwnna. eitha decent. Okay. That one looks maybe a little smaller Oops. than I. So eisiau mynd ar y cwch? Yeah. O'n i'n dod ar y cwch. So ddim yn... Rwy'n heb ffeindio allwedd, hwnna'n annoying. Mae boxes fan hyn. Oh, mana. O, gwna fanna. Keys required. Sgen i ddim. Fanna. Dau yn nhw, ein o fanna. Un yn y bont. Fi ddim gyda unrhyw beth digon bloody... Un i lawr, bont i lawr, ond mae'n un. Mae'n un yn fanna. Ein o fanna. Ddim gyda unrhyw scopy. Un lawr. A mae wedi redeg tu ôl roc. Iawn, cyfwrch fe. Rwy'n mynd hyn! Wedi lladd. Oh, I'm bad. O, mae'n cael achwedd! O, diolch! O, diolch yn fawr. Just scope gun. Fi'n yn ôl e. No! Beth? Mynd lan! Sorry, fi'n cwmpo. Okay. Mae gan ar hwn, a nôl i'r... Oh, sugar. Fi eisiau yna. O, Unrhyw un gyda sniper. Unrhyw un gyda sniper. Rhyw fath thermal DMR, de. Oh, nice. Good. Mammoth pistol. Ti di dweud bod mammoth pistol bach yn rubbish. Mae'n rhaid for a lead-up. Ydw fi eisiau epic legendary, epic lever action shotgun, neu legendary thermal DMR? O, legendary thermal. Yeah. Legendary thermal. Neu, roi hwnna i fi, a ti cael rhywun arall. A rydym dim yn cael un Un allwedd. gyrraedd. Sorry. Alright. O na, mae gen i 2 allwedd! Ei, go on! Morgan, di gael gael na. Oh, diolch. Sut fi'n... Ie, nawn ni weld beth sy'n digwydd efo... Nice. Na fe. Oh, diolch. Fi ddim eisiau taflu hwnna, ddo. Go on. Nice. Yay. Oh, good. Right. Ni'n mynd mwy i'r canol? Neu ni'n aros fan hyn am ychydig? O'n i oes, mae'r cylch yn Ie. cau. Oh, thermal DMR. Yeah. Ie, na dim fi. Mae'n gallu Red, clywed... red. Ble mae gold box rhywle? Chest. Ah, na fe. Fishing rod. So fi'n gallu dweud thermal DMR gwella yn common most yn y flwyddyn. Rwy heb gweld un, sorry. Just mynd i'r, hang allan mewn y city. Ie, Allan ni. ffordd na, ie. So, mae'na thing yn yma. Yeah. Beth digwydd fan'na? Mae'n gan hit fi off. Oh, Oh, sorry. Mae ddim yn trio. Oh, mae thermal DMR cuddio yn y llwyni. Ah, epic combo. epic gamer moment. Yep. Teimlo fel Catref, really. Right. Dwi'n thermal guy, de. Yeah. Rwy'n teimlo fel lladd y person yn y city, just sort of gallu cael yr, beth ti'n gael o fe? Y vault. Sut ydyn ni amdan... Cylch? Cylch yn iawn. Fine, rwy'n meddwl. Oh, just dwi'n cael blwm allwedd arall. Oh, yeah, no, dim byd. Upgrade station. Mae'n do.
Yeah. Oh. What's the game plan? Ddim siwr, ni just chill allan. Aros I pobl dod at ni. Dwi'n mynd am y NPC yna, Dan. Na. Fi'n credu unwaith ni yn bydd rhywun arall, y tîm arall yn swper mewn achos bydd ni'n distracted. Yeah. Ond mae'n i ti, fi ddim yn meindio os ti teimlo ni gallu neud Dwi'n mynd i'r high ground a dwi'n obviously scoutio. Os mae... Beth oedd hwnna? Rhywun yn ffeindio health potion. Like spray. Gadael fi gwybod. Give me health. That's health potion. Yeah, rhaid siwr y spray. O, mae dy fi spray os ti eisiau fe. Ti'n spray? Rwy ddim yn cael spray. By fi eisiau spray os mae... Os ti cael un i'n mynd. Wel, fi gyda un ond fi gallu roi e I ti, fi ddim yn meindio. Dwi'n mynd i'r building yma iawn. Dewch yma, na I roi I ti. A lot Oh my god. nawr, Yeah, sorry, dwi di anger NPCs. O iawn, dweud o'n. Oh my god. Ooh. Okay. On my way. Whoops. Vault keycard. Oh yay, let's mynd i'r vault. Fi ddim yn gwybod pa I ni swapio fe. Fi gyda iechyd. Neu Yes, spray. Gyd I spray neu iechyd yn y thing. Alright. Yn y vault. Right, ble mae vault? Draw fan hyn. Dilyn ni. Mae'n meddwl mae'r NPCs arall dal fi. Rwy'n clywed rhywun yn redig rownd yn y adeilad. Cawn e'n ble ni'n mynd? Fanna? Mae'n draw fan hyn, rwy'n meddwl. Oh yeah, mae wedi gymarcio, sorry. Yeah. Good. Lawr o dan y adeilad. Yeah. Fan hyn? Yeah, down. Yeah. Oh, hell yeah. How do I... Sit mewn... Oh, mewn fanna, sorry. Yay! Killed you. Come on, Anne. Ble mae'r goodies? Oh, epic nice. drum shotgun. Mae'n gwell na'r lever action, ydy. I can't. Havoc suppressed. Oh, shit. Kind of on hoffi hwnna. Dwi'n cadw shots gyda. O, slurp juice legendary yna. Nice. Dim ond 2 ti'n gallu cario fi'n credu. Mae'n fi slop. Ti isio sôn eisiau slop juice? Na, rwy'n right, diolch. Okay. Right. Ooh, lovely jubbly. Hwna'n boost nice. Let's go. O'n i just... Oh, ti ôl ni. Oh, mae'n NPC. Bloody NPCs, man. No. O, dwi'n mynd i chdi goriad yma. Oh, yeah. O, na, dwi ddim, cos... Mae'r circle ma'n cael. No! Oh, mae'n cash. Oh. Oes pobl draw yna? Na, fyna ti'n fyny. Oh, right. Half yn fyny. Dim ond 15 ar ôl. Dwi'n mynd i'r lle chest yma.
Fynd NPC I brynu sy boi o'n da. Ie, rwy'n mynd I edrych os ni gallu... Ie, ni gallu. O, ti angen 200. Rwy ddim yn cael 200. Rwy'n cael 200? I can't be. Gold. Gold. Nice. Oh, whoa, whoa, Oh, whoa, shit. whoa, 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 whoa. Be. Whoa, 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 whoa. Redig am ychydig, dwi'n credu. Rwy'n... O, fan'na. Llywel. Mewn y bush. Ti di mynd. Mae'n gold o. O, siarad rwy'n syth i'r pela na. No, get off! Flipping heck. O, Mae'r NPC yn grac. dal ddiw... Ie, rwy'n iawn. Wait, ydy rwy'n cael 200 gold? Na, dwi'n 70 gwan. Mae'n sydd dy fi? Mae'n dweud yn y bottom right o'r screen uwch Oh, ben mae dy eich. fi 1000, yeah. Go Oh on. my god, ie. Right, gweld yr NPC y boes fi? Yeah, fi'n dod nawr, Ie, hire o fe. Cael fe ar y tîm ni. Pwy? Sut fi'n hire fe? Mynd at fe, wedyn gwasgu E. A wedyn mae'n rhoi ti. O, actually, mae'n gold draw fan hyn. Ble mae e, ddo? Fan hyn, ar boes fi. Oh, Right ar boes fi. okay. Right. Come on. Alright. Just for him. Dwi ddau gant son, Yes, gwasgu E. A wedyn mae'n... Gweld mae'n dweud, like, hire. Wyt ti just wedi prynu shield o fe? Be? Oh, well, what am I supposed to do it? Right, E, on... E. Oh my god, fi eisiau hwnna? Wait a sec. Okay, mae'n ar tîm. Hire it. Na, di e? Oh, No, thank god. dwi'n prynu fo. Ydi e? Yeah, lovely, dwi'n wedi. Isi eich o safe yn y siop yma fo safe. Nice. So, Okay, come on, mae'r cilch yn... Ni'n cael 30 geiliad. o, dwi'n gallu prynu hwn. O, i'r chwith! Nhw'n cael NPC hefyd? Focus yma. Law. Oh, scheisse! Oh my god! What was that? What's no man? What was that? It's a 5 yna. Mae gilydd. I don't know. It's a 5 o'i gilydd efo fan. Sa'n... Beth di gwyfodd? Sa'n cael clem beth di gwyfodd? Mae gan dos i'r ddech, heda. Cos mae'n at y 5 yna, ti'n... Oh my god. Yeah, we're fun and crazy. O lot o'n yma. So limit with NPCs ydych chi'n cael? I'm sure. Oh. Rip. Damn! Oedd a lot o'n nhw fyna. Ie, fi'n gweld. Oedd hi fel enhanced drum shotgun. Oh my days. Yeah, sa'n sure beth oedd yn... My god, we're fun like, just digwydd mor gyflym. Ie. Dyna ddo. Oedd o'n un o Owain di ennill y byd nhw. Na. Dwi'n fel... Da, no. Weithiau gen i just derbyn. Dwi'n mynd i'r panad yn sydyn. Yeah. Ready up. Right, bydd fi'n mynd I tŷ bach hefyd. BRB. A na I wneud paned hefyd den. Fi gallu bod yn y paned club. Come on in. So byddwn ni nôl nawr mewn ychydig. I ennill Fortnite. Wait, ready o lan, Morgan. Oh, okay. Right, ready it up.
No. Hello. I'll put them into Hello. Hello. Oh, Dwi'n di unlockio mwy o stuff o'r Battle Pass. nice. We want your feedback. Please rate your preference between unranked and ranked modes if you play Fortnite Battle Royale. We're here chwarae ranked in myself. Oh. Oh, I ddim yn Q yn Elan. Ie, fi cofio gwario, ie. Coins ma. Mae gen i 295 seren neu beth bynnag nhw yn. Uh, 14 page. Funny cool. So gwario ser i gyd. O, dwi efo wrestler, ie. Yeah. Cool. Oh, wyt ti angen gwneud y pages mewn Na, like so... un by un? Neu? Na, ie, so y page, os ysgrifennu'r outfit wrestler na, gach ti prynu bob dim ar y page yna gyntaf. Right. Oh, ti dal e lawr. Ie. Rwy'n just gwasgu e, like, pam ni ddim yn gweithio? Why is like dim like just claim full page? And I claim pages button. And then claim full page. Nice. Actually, gallu equip hwnna mewn i... Dyma ni. Okay, wedi equip fe i rhywbeth. Nôl yn y game. Cool. So di'r seren yn ail set o pob season te? Ie, dwi'n siŵr iawn am hynna. Oherwydd rwy fi ddim wedi, like, gwario o'r seren fi ar y Battle Pass diwetha. Rwy fi'n, like, anghofio. Mae'r Battle Pass, dy'r un hyn, ddim mor dda rwy ddim meddwl. Na, dwi'n mor gwaith. Mae'n eitha diflas. Ie, ni angen i Spacey 3D creu mwy o stuff awesome. Yeah. Wel, nhw ddim diflas. Rwy'n meddwl, like, nhw just ddim yn Ie. themed, ydyn nhw, kinda. Nhw'n just, like, generic, kind of, Fortnite characters. Ie. Oherwydd, rwy'n... Beth oedd yr un season diwetha? Rwy'n, like... Mwy anime, efo generic anime, ie. Yeah. Wyt ti'n gael idea fyny? O, YnChwarae. Red, Oh, ie. sorry. Come on, mae gen i baby bell. Hyn angen. Angen rwy fi'r pwer. Ba, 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 baby Bill. Got the power. Baby Bell until Yeah. Pam ydyn nhw'n rap nhw dwy waith? Like, beth yw'r pwynt o'r plastic wrap? Mae'n just teimlo fel gwastraff. Ie. Or when... Achos mae rhaid cael logo nhw arno fe, a nhw ddim yn gallu etio fe mewn i'r... Just gwneud beth... Like a wax. What? Fi ddim yn credu. Nhw'n gallu stampo fe? Neu, stampo fe. neu gwneud beth mae, like, normal cheese makers yn gwneud. Bydden nhw'n cael just sticker Yeah. ar y wax. Sticker. Like, ti'n prynu cheese wheels, so you just cael sticker area ar nhw. Mae'n weird. Yeah. Mae'n just...
teimlo fel gwastraff cael, like, pob un individually wrapped. Digon teg. Don't have a good day, have a great day. Mae'n yn un eitha cool. So, bach o palafa. So, fi ddim yn gallu cael crown, right? Tan y 40 ar 15 o fedi. A wedyn nhw gorfod danfon mold o danodd fi off. Oh! I nhw actually creu yr actual crown. Yeah. A byddai ddim yn gallu mynd nôl tan y 10 o hydref. So, mae'n bach o like, faff a palafa. So, ateb yw wastad brwsio dannedd a peidiwch cael gymaint o melysion. 3, go! Go on. Yeah. Sit still, let's go. Fi'n dweud wrth dynco fel Oreos mewn I te fi. Fi'n mynd fel fi'n goffa bita bicol tarts. Wel, rwy'n fi'n mynd i'r dentist hygienist. Yeah. Wythnos diwetha. Okay. So rydyn nhw'n gwneud like a whole, cleaning every little tool hwnna, like organic gums ti. Oh, Christ. Rwy'n breathol. Ond, yr unig peth rwy hi'n dweud rwy angen gwneud yw just gwneud siŵr rwy'n like brysio rhwng fy danedd efo like floss. Neu incidental floss. A hwnna Rwy'n popeth ffarth yn ffain. Yay! Really? Oh, da Yeah. iawn. Rwy'n dweud, ti'n brysio danedd ti'n iawn. Yay, thank you. Just brag am fy danedd da. No, rwbo fe mewn, Jesus. Ie. Ti'n fel... Pwy ti'n cyrraedd oed ni o'n fydd i'n gwybod beth fydd toothache? Yeah, exactly. Be? Yr holl blynyddoedd o abusio. Abuse of it, yeah. Yeah. Ti'n beth Just you though, wait. y mynd trwy, pan o'n i'n oedran T.O, o'n i wastad a un am cocktails, a ti gallu meddwl faint o sugar sydd yn cocktails. Mae'n ofnadwy. Rwy'n carry Coca-Cola. Hwna'n thing fi. So, Be ti'n hoffi, Emrys? Coca-Cola. Oh, Coca-Cola, yeah. O'n i'n addicted o. O'n i'n efo ta 4 litr y diwrnod. Oh, wow. Wow. Only the real thing. Gall ti cael sponsored gan Coca-Cola os o ti'n neud stream o pryd hynny. Yeah. You know, back in that Back in the day. era fel. The Coca-Cola episode o bywyd ti. Dal, dwi dal Coca-Cola. O, gwffio? Ie, fi. Un allan fan hyn. Only the real thing. Un lawr, mae'n probably cael ffrind rhywle. Iawn, dwi wedi cael ymlaen efo'r tŵr. Gweithio dda denu nhw i fema. Ie. Come on, gad fi. O, rhaid clywed rhywun a brys fi. Ie, mae yna dau nhw. Dwi'n ffawr. Un lawr. Lovely jubbly! Woo! That's how we do it. Ah, beth rwy'n hoffi gweld. Oh yeah. Marwolaeth. Gael fi farw. Cartoon either. Ni ddim yn gwybod enw nhw. Gall bod. Oi. Oi. Na I cael hwnna. Hoffi hwnna. Right, Ti'n angen... cymryd bob dim? Ti'n cymryd bob dim? What? Sorry, alright. Alright, na I roi un I ti. One sec. Fi jyst yn trio gweithio. No. Mae gynna fi iawn. Ti'n siwr? Dwn. Mae gynna fi iawn. Oh, fi jyst... O'n i'n gallu... Dwi'n dosod i Drop feddwl. o fe. Gwasgu start... Na, oes e. Gwasgu hwnna. No, Oh shit. Dwi'n dda i fe yma. Oh, na! Dwi'n ôl. Un lawr, ond mae'n un arall fyna. Ble mae nhw? Cyfri i fo gan, dwi'n dosod. Ia. Yn crab. Ie, un arall ar ôl.
Yeah! Yes! Ti di cael nhw? Ie. Do, Wel, fi'n credu. Ti Fatha definitely cael un o'n nhw. do, dwi wedi cael 2 yn nhw, so oedd all disgyn ar Ie. lawr. Lovely. Ath ni'n mynd o drosodd ar ôl fi, not happening today, la. No. Dyna volt, so, sy'n ni ddim... Ie. Fi'n dweud. Rwy'n hoffi'r Quiet drum one. shotgun. O mae'r... Christ, be oedd hwnna? O, fi, build the thing. O! Oedd e'n ffynnu achos o'n i jyst yn gwasgu needs keycard, so nes i gwasgu hwnna, all of a sudden... Ein peth o, os na booby trap mewn y vault keycard thing. Na, dwi ddim yn gweithio fel yna. Sy'n byd arall, sy'n mynd yna. Where are we off to? Oh, mae'n pump shotgun. Oh! Ew! Hwna'n, like, insanely huge. Arna fi. Wy'n syth i'r PC yma, cos mynd o volt, yma. Alright. Mae'n dod. Ble mae'r ffordd allan? O, mae yna tri o nhw, though, guys. Da i lawr. O, gyd lawr, eidl. Oh, god. Pwy sy'n mynd i nôl o'r... O, ti gyda fe. Yr allwedd bach yn toasty yn y brwyd. Only the real thing. Ww, nhw'n syth i. O, hwna'n dod tu ôl ni, rhywle? Ynddi. O, nhw'n seithi y pinia. O, iawn, oce. Ah, okay. A fi jyst O, yn rwy'n sylwi, seithi ata i. fi di cael... Sa'n siŵr o ble. Wel. O, ie, rwy'n gacol nhw. Dwi wedi agor y volt, Ddim ar volt. Wyt ti'n agor y volt, neu oedd rhywun arall? Na, dwi wedi dweud. Hold, lafon in. Come on. Shite. Nice. Ah, mae cael ffrind rhywle. Ah. Mae. Sorry, mi'n trio pingo. Cael ei lawr, mae'n cael ffrind arall rhywle. Ble mae'n dod o? O, lawr ffwna. Hwylfo! O, eidl. Nos. Mae'r volt ar agor. Ooh, lovely jubbly. Gyflym cyn i'r storm dod mewn hefyd. Dyn ni'n iawn. Ydyn ni? No. O, alright. Yeah. Gyda amser am. Only the real thing. Explosive rifle. Loads o pethau super diddorol. Hwna, de? Dwi'n wedi agor? Flapjack rifle. A thermal DMR yn well, though. Falle fi thermal na flapjack rifle. Hey, golden flapjack. Oh, yeah. Oh, enhanced, yeah. Hwna'n weird. Dwi'n lycio explosive repeater rifle. Na? Na. Dwi'n mynd poeni pwy sy'n gwybod. So, os ni'n ffeindio rhywle fel upgrade station neu rhywbeth, bydd hwnna'n handy i gallu Bydyn. ar gyfer thermal DMR, achos mae ond yn gwyrdd. Hyd yma. Ie, gwirth gyda fi. Ooh, we're hanging ammo. Am fy shotgun. Tywa. So dwi'n splitio... Be? So dwi'n splitio ammo. Gosh, dim clem.
Dim clem o gwbl. O, ti'n beth. Be? O, Ammo. diolch yn fawr. X. Legend. Ie, dwi angen ffindio. Ni angen mynd i'r cylch, guys. Let's go. Mae'n just mynd i check ar y cyrff y dau nhw yn lladd. O, iawn, oce. Okay, just rhaid gofyn bod nhw'n troi mewn I zombies, I don't know, neu. Os yn cael un like, Yeah. ammo a stuff. Hynna. Yeah, okay. Okay. Reroll. There's a bit... O, mae What the hell was that? Beth efo sŵn hwnna? O, mae cylch yn cael... O! Hwn. Mae'n jumpio on i'r thing ma. Ble ti? Rift. Ti eisiau mynd mewn I Rift, okay. Ta... Ti'n mewn i? Ia, ffog dwi'n mynd. Whee! A ble ni'n mynd, guys? I'r bont. Lle oer? I see. Ia, fama. Alright. O, fama'n spicy. Ie, mae'n amlaf yn mynd ymlaen lawr fyna. Oh my god, Liz. Tu ôl I ni. O ie, mae loads tu ôl I ni. Wel, Oh, sugar. Oh, sugar! Mae nhw'n close range nawr, fi'n dead. dwi'n te. Guys. Ble wyt ti? Fi lawr. Lawr, go... Oh, nhw'n tu ôl ti, right, mae'n gweld. Yeah. Damn it! Un yn nhw lawr. O, ammo! Wel, O, da iawn. Nice. Sorry, not bloody thing. Raptor. Right. Ble mae'r cerdyn ti, Morgan? Mae'n right ar bwys Emrys, so pai ffoen I Emrys yn gael e. Oh, there we go. Yeah, Pai ffoen I. Dragon's Breath shotgun. Don't mind if I do. Iawn, lle dyn ni isio... O, mae'n un o fanna. Yeah. Iawn. Yn mynd I unrhyw chwyth neu ddi? Oh, shizer! Right ar boes fi rhywle? O, allan. Wel, un o... Shit. Oh, man. Clutch, Emrys! Nice, Emrys. Nice. Oh. Hold on, look, it's been O, screwed, hwnna. hwnna'n... Ie, defnyddio'r fan cyn i'r storm dod. Ie. Oedd nhw'n sylwi lle o'n i am ages, o'n i'n... Roedd ti'n lwcus y ti. Ie. Ie, dau nhw hefyd yn edrych yna cyfeiriad holl o wahanol. Yeah, right, dau nhw'n And sythi then, a nes fi ti yn headshot lwcus. o un, a nad nhw dal ddim edrych. Na, ddo. Dyna beth Oh, oedd hwnna'n yn nuts. lwcus. Dyd nhw'n cymryd fel 176 damage i'r un shot, ond dal ddim di edrych. Okay, no, Yeah. on a game. Ti'n dweud yma gyngs, mae'na stwff Ie, ie. i gyd dal na. Do. This way, let's go. Rhaid splashy I dau ni. No, Diolch yn mae gen i silos o stwff yma I bigo fyny. Gen fi 3 goriad dwi, so dwi'n wedi checio goriadau allan. Rhaid dwi'n dod. Angen cael mwy o Mae'na stuff. thermal a mae'na flap checker fyna. Nice. Ie, angen hwnna. Da... Come on, mae eisiau shotgun gwell na un rhan cael. Wel, dim yn cael bloody ray. Okay, ti'n dweud. Rwy'n mynd lawr i'r chests mewn y jungle. Mae...
Methu gweld unrhyw un fan hyn. Which are the Oh shit, mae'n y pobl fan hyn! Ah! Rwy'n mynd anghofio! Ah! Run! Be? Mae yna pobl ar fyna? O, pobl, is it? Ie. No, dwi'n mynd i'r tŷ yma. Oops, a daisy. Okay, rwy'n dod at... Ie, rwy'n dod at ti, Emrys, rwy'n dod at ti. Dwi ddim yn meddwl bod y tŷ yma yn wag. No. O, mae yna pobl yn dod o'r draw fyna. Iawn, dwi'n cyfrif beth ydych chi'n dod draws. Ddim rili eisiau bod mewn y canol o fan hyn. Na, o'n i am y Na, tŷ. mae'n lle rili gwael. Am y tŷ. Ie. Just gweithio sneb yna. Ond bod y barod fydd y rhywun yna. And I'm in mewn gyda shotgun. Dwi'n tol chdi. O, Bet chdi, ie? sa'n siŵr pa ochr oedd hwnna'n dod o. O, un lawr! Okay, dod. Oh, nice. Dwi'n lawr. Watch out, we're chdi fyna. Oh, sugar! Oh, shit. Selfie mocan gyda. Sorry, ges i 116 off a hit gynta, wedyn... Oh, damn. Okay, cael e. Oh, Mae yn y tŷ. Ac Emrys nawr ddim. whew. She clear My a God. clap. Dim ond deg sy ar ôl. Dim ond deg sy ar ôl. Clear. Come on. Na, mae ddim yn hoffi hwnna. Ti'n mynd i'r revive truck? Go on, trio Ni fe. gallu gwneud e? Pam lai? Mae'n lawr yn y jungle. Oh, mae'n like pell i ffwrdd o ble mae'r... Yndi. Oh, mae un just mewn y cilch. Alright. Okay, let's go. Let's mynd am un hwnna. To go. Dal rili eisiau shotgun gwell. Mae golden un fanna. Na. Na, dim No? oes. Oh. Ja, rhaid hip gweld. Oh. Tyfa. Oh. Dwi'n mynd iwsio fo, gyda fi bai gwrdd arall. Diolch. Diolch yn fawr. Come on. O, mae'n geid fyna. Oh. Emrys, ti'n crack bed. Wow. Safety on. Oh, mae'r cilch yn dod mewn, boys. Uh-oh. Shit, gwyn clyfyn. Oh god, hwn, rwy'n lawr. Hwn yn syniad gwael. Oh no! Oh. O, gyda fi legendary slurp juice yn rhi health fi fyny i... Oh. Happiness. Ta be ddo? Oedd o'n cymryd un sesiwn. Yeah? Oedden ni, gathon ni cwpl o... Yeah. Really agos, really agos. Touch and go, oedd e? A couple o... Just blerwch ni ddim yn... Top 5. Ie. Yeah? Doi Blerwch waith. ni ddim... Blerwch ni ddim yn mynd i'r lle iawn yr un yna wan de. Yeah, roedd y blymyn cilch yn dod mewn mor gyflym fanna. Yeah.
We live, we learn. Yeah. Rang gweithio efo headshots. Ie, dwi reit da. Ie. Dwi'n cael o'n nôl am headshots. Dwi'n cursed energy. Cursed energy? Rhyw 600 cursed energy. Okay. Yeah, dim glen beth hwnna ran. Cursed energy. Dim clem. Coconut. Oops, sorry, At least roedd fy rai wedi llaf ni oedd ennill, so, you know, technically wedi ail. Yeah. Dwi'n meddwl fanna, sy'n ni wedi cael position, sy'n ni wedi cael well look o'r cylch, sy'n ni yn... Yeah, roedd ddim sylweddoli fe'n dod mewn rhaid gyflym. Ie. Ie. Ac hynna pan dwi'n licio yr buncyn jungle ti na. Yeah, mae mor, like, ar y... Yeah, ti'n methu, like, neidio lawr ar lot o'r Na. platforms yna. Ond i faint ti'n really specific, ti'n done, really. Yeah, ti Yeah. angen glanio ar, like, y mushrooms. Os ti yn, like, neidio lawr. Mae'n tricky. Yeah. We live and we learn. Yeah. Oh, well. Top Live 3 and almost let pob down. game, hwnna'n Ie. Yeah. da. Ddim yn gwael. O, dyma fe. Break the curse. Gain cursed energy and sorcerer grades as you complete quests and fight curses. Okay. Be fyddi yn, like, battle pass arall, te? Dim clem. O! Beth ydi hwn? Pan y medio? O, Right. Fortnite. Oh, yeah. Premium road track. So mae'n literally battle pass arall. What the hell? Hwn un o'r animes fwyaf poblogaidd ar hyn o bryd, dwi heb di watchad. Ie, Jujutsu Kaisen. Yeah. Ie. Oh. Ei, ti'n gwybod beth sy'n dod cyn bo hir? Na. Ffilm, FMV, interactive film newydd, Ooh. New Wales Interactive, Oce. Medi'r 12fed, ail Tide Hotel. So, na i gweld os ni'n gallu cael un o'r Nice. keys i ni gyd chwarae fe ar stream rhywbryd, achos maen nhw yn ddiddorol. Yeah, rwy'n hoffi'r FMVs. Joio nhw. Joio nhw. Ie. Maen nhw'n hwyl. Yeah. Rwy'n really Ma' joio tweet- nhw. Yeah, mae tweet newydd yn ddim mas yn dweud September 12th, press media / content creators, reach out to me if you fancy checking into the Isle Tide Hotel. So dyna ni. Nawn ni gweld beth sut mae hwnna. Nice. That's sounding Ti'n- cool. Ti angen ei FMV game o'r Ha? Ti angen ei Oi, FMV game. Ie, fi eisiau bod mewn un, os fi'n bod yn honest. Ddim bod... Oh my god, o'n i am dweud hynna. Alli ddim bod mor anodd hynna. Ond dda... Dwi'n siŵr bod really hawdd i'n really basic ynddi. Ie. Ie. Dwi'n fel? Ie. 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 Go iawn. Mae'r boi sy'n ddim yn... Oh, Mrs. Quest. Be sy'n mewn y siop heddiw te? Ooh, superheroes. Sydd o Mexico? Oedd e'n really good. Oedd e'n Ie. hyfryd. Really nice. Eithon ni fel Cancun am fel 8 diwrnod a wedyn y gweddill ar amser yn pethefnos arall yn right yn y canol sef San Luis Potosí sef dinas eitha sych ond yn cwrdd â teulu graig so oedd e'n good really nice Nice. o eithon ni rhywle o'r enw X-Caret am un diwrnod a mae fe fel lle anhygoel, naturiol, yn y jungle kind of feel iddo fe. A achos o'n i'n i gael discount achos mae'r llefydd yma'n really drud,
o rhaid ni gael talk, a maen nhw'n trio perswadio'r chi bod yn fel members sydd yn ridiculous pris i sign o lan. Oh my god, oedd y talk yma fod am 90 munud. A wnaeth y diweddu fyny bod yn fel 3 awr. Oedd yn horrible achos, o'n nhw eisiau basically chi bod yn cael membership yma a talu fel 5,000 neu rhywbeth i fod yn member. A wedyn, o'n nhw ddim yn gallu... Bydde fe yn costio chi fel 5,000 i mynd anyway, hyd yn oed os ych chi member. So, o'n i bach fel, no way fi'n mynd i wneud hwnna. Ond nhw jyst ddim yn cymryd na ymateb, so rhaid fi bod yn eitha blunt yn y diwedd. A dweud, tara, fi jyst eisiau mynd i'r parc. Fi methu dweud hwnna, ond o'n i bach fel, ni jyst wedi dod am a free breakfast a cael massive discount o mynd i'r parc, so gad ni fod nawr. But ond oedd e'n good, oedd llefydd fel yna'n diddorol though. Ond Sandows, chi wedi clywed am rhywbeth fel yna? Mae just fel all-inclusive, loads of fel right o bwys y traeth a lot o pyllau nofio a loads o bwyd, fel 7 gwahanol restaurant o gwmpad y lle. So oedd e'n really fel... Achos ni ddim yn mynd yn aml a ni heb bod am cwpl o flynyddoedd, wnaethon ni mynd fel, right, hwnna yw fel major holiday i ni am ychydig. So, ni'n mynd i wneud mwyaf o fe a cael fel all-inclusive a pethau. So, oedd e'n really worth it, oedd e'n really good. So, teimlo llawn egg ni nawr, dod nôl a, oedd e'n good. Nes i ddim cael y complete detox, o'n i wedi gaddo Emrys, achos es i'r arcade. Ond nes i... Mae'n iawn. Mae'n ffain. So es i, o'n i ar fel y light gun games, a nes i ennill 700 o tokens, achos o gyda fi, ti'n gwybod Mad Bullet, Owain, o'n i gyd wedi chwarae. Mae fe'n game literally identical, probably gan yr un datblygwyr, a o'n i jyst yn boss o fe, a nes i llwyddo i gorffen y game cyfan mewn un go, so oedd hwnna fel... O'n i ddim eisiau gadael nes bod fi, achos o'n i'n gwybod o'n i eitha agos un tro, nes i mynd fel un o'r dyddiau olaf, oedd dim ond awr dy fi, achos oedd graig fi wedi plan o popeth mas i wneud lot o stuff gwahanol. Ond o'n i yna a nes i llwyddo i cyflwytho fe a ges i fel you have captured all the baddies neu beth bynnag yw e. Chi'n gweld nhw gyd wedi clymu fyny a o'n i just fel yes. A mae wedi ysbrydoli fi i roi bach fwy o ymdrech mewn i cael y syndens yn gweithio'n top-notch. A ers hynny nawr, mae Bat o Sarah yn gweithio, os ti gyda decent PC i gweithio fe ar, mae fe fel plug and play gyda PS2 games. So, fi wedi bod yn aros am hwnna am spel, so mae hwnna'n meddwl gallai kind of defnyddio hwnna, cael fel box ar wahân a, and... bydd hwnna'n really cool. Mae'n good stress relief for a game fel Mad Bullets yna, achos nhw just literally, mae'n cartoon i iawn, a mae'n neud i chi meddwl, fi'n mynd i curo tro nesa, mae'n good, mae'n really good. So Nice. Diolch. Nice. Wel, mae'n mynd i gallu gorffen y stream fyna. Positive. Diolch pawb am gwylio. Ac, gwylio fyw, neu gwylio ar YouTube, ble bynnag ti'n gwylio fe. Neu rhyw wefan arall ar y dyfodol. Pwy sy'n gwybod? Hwna'n wir. Ond gweld i gyd yn y stream nesaf, gobeithio. Ac hefyd shout-out i pwy oedd yn radio ni. Even Dan... The Book Snail, shout-out to the Book Snail. Diolch am y reid eto. Ac gweld i gyd yn y stream nesaf. Ideal. Hwyl fa! Ta-da! Ta-da! So let me just kind of